Махкой, ассаламу алейкум. Так, там мел число дара? Боху вас дукха хьан яр со. Так, 21 марта ду там, 21 март ду. ХӀара цхьа сообщение ю хӀокху чухула лелаш, Саратовехь, иштта набахтехь цхьана стагана ницкъ бина бохуш, ас ладугӀуьйту шуьга. Ассаламу алейкум, йижарий, вежарий. Тахана догӀун Саратовской областехь, город Саратов, ОТБ-1 бохуш, заводского района города Саратова, вайнехан кӀантана ламаз деш ву аьлла догӀун, чӀогӀа догӀун, йиттина ницкъ бина боху догӀун. ХӀинца дукха хан йоцуш, и санна йолу случайш хьаийца бохуш догӀун, оцу WhatsApp чухула лелаш сообщение яра. Дехар дара шуьга, вежарий, йижарий, шайн ма-хуьллу сиха догӀун. Город Саратов, ОТБ-1, заводской район. Джимханов Гапур Алаудинович, 83-го года. ХӀара сообщение с октября 2017 года сообщение ю шуна. Ши шо дуй, цхьа шо ах шо делахь, иштта шолгӀа шо ду-кх и доьдуш. Октябрь 2017. Цу хенахь, хӀара юкъаяьллачу хенахь, ас цига Саратовской областехь представитель ву, Азиев Турпал бохуш, цуьнга телефон тоьхнера цу гӀуллакхе хьажа аьлла. Турпалс ас телефон дӀатоьхначу хенахь, нисса как раз и сообщение кхаьчча а кхаьчча, оцунна тӀаьхьа а довла, оцу колони чу доьлхуш ду шаьш аьллера. Колони аьлча больница ю-кх, больничный, олу цунах, тюремный колони олу цунах, хӀинца суна дика ца йовза и системаш. Цу чу боьлхуш бара-кх уьш. Юха тӀаккха шайн цигахь хӀун хилла хаийталаш аьлла, иза аьлла кхано, юха связе ваьлла Турпалс дийцар-кх цигахь дерг. ХӀара кӀант ша гӀалгӀай кӀант ву бахара, ас хьалха дийца а дийцина хӀокхунах, цкъа шозза а даже видео а йина хӀокхунах, хӀара дӀаса ма кхийса бохуш. ХӀара ша гӀалгӀай кӀант хилла, цара действительно цу чохь лата а летта, шаьш хӀокху кӀантана тӀекхаьчча бахара, цхьацца синяк иштта хӀума ю бахара цунна, но хӀокху чохь ма-дийццара, иштта ницкъ бина, иштта къаьхьа де дац бахара, хӀунда бахара аьлча, оцу кӀантце хаьттича, иштта хьуна ницкъ бина боху бакъ дуй аьлча, летта шаьш элира цо, масийтта стаг тӀе а кхетта, лата а летта шаьш, шена иштта церан каяьлла хӀума дац, ша дуьхьало а йина, таса а делла шаьш, ша мелла а лара а вина цаьрца аьлла дуй, кхидӀа а царна дуьтур долуш дац ша аьлла, иштта къамел хилла церан. Юха. Салам алейкум. Ва алейкум. Ӏайса. Сингаттам баьлла хилла, са дӀасавала йиш йоцуш виснера, дӀаневалас. Дала гечдойла цунна. Дела реза хуьлда, ваша, Дела реза хуьлда. Дала иман ца дохуш, собар лойла. Дела реза хуьлда. Метта ма вала, де хьай болх би. Дела реза хуьлда. Вай чохь хийца стаг воцуш, проходной дӀасавала йиш йоцуш. Уьш бохуш ваца аьллера сан. Дела реза хуьлда. Дала ялсамани Ӏаш войла. Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла. Так, бехк ма билла шуна. В общем, иштта ситуация яра-кх цигахь. Иштта лата а летта бахара уьш, масийтта стаг хиллера, хӀара ша цхьаъ нисвелла хилла цигахь. Ницкъ бан гӀоьртина уьш церан, иштта ка ца яьлла бахара, хӀара кӀант ша тӀах аьлла хилар бахьана долуш, уьш лата а летта, кхидерг а хӀума лелийна. ТӀаккха оцу чу кхаьчча, и хӀинца и заведение эр ду-кх, и тюремный больницин начальнико, шаьш чу кхаьчча, кхин иттех нохчи ву хӀокху чохь аьлла, сразу вовшах а кхетий, цаьрца къамел дайтахьара, иштта встреча яйтахьара аьлла, иза а аьлла, шаьш и нохчи вовшах а тоьхна, иштта цу гӀуллакхана даьхкина аьлча, царна хууш дац бахара, хӀара хиънехьара, шаьш хӀинццалц Ӏийна хир дацара, шайга цхьаммо аьлла дацара аьлла. Иштта хӀума дара. Юха, в общем, Бельгехь элар я Австрехь элар, оцу кӀентан нана ю бахара, оцу кӀентан цуьнан са ца гатдайта, цуьнан телефон карайина, цуьнца связаться а динера турпалхара. Иштта хӀокху кӀентан гӀуллакх иштта ду хьуна, шаьш хьовсур долуш ду хьуна, кхидӀа са ма гатде хӀокхуьнан, кхин продолжение хир яц хьуна аьлла. В общем, шайга эца лучу кепара и вопрос на контроль эцнера цара, ма-дарра дийцича, цу чохь хилла болу оцу нохчаша шайна и хӀинццалц хиъна дацара, шаьш, ма-дарра дийцича, цу чохь йист йоккхур ю шаьш цу хӀуманна аьлла, дуьтур дац шаьш аьлла. И хӀума ду бахара хӀинца ас дийцар нийса делахь а, дацахь а. Иштта хӀума ду-кх. Цундела аша хӀокху чу цхьаъ кхуссучу хенахь, любой аша сообщение чӀогӀа дехар ду шуьга. Аша цхьана дара-дацара хилла, леттий я сингаттам баьллий, авари хиллий, аша и дӀадолалучу хенахь, число, месяц, год алахьара аша. ТӀаккха и мичахь ю нах кхетийта, и хӀун меттиг ю алахьара аша. ТӀаккха нагахь санна и хӀума цхьа проверить дан дезаш хилахь, шайн цхьа аьтто белахь, я цхьа адрес дийций, я шайн телефон али хӀума дахьара аша. Ну, хотя бы и дата юй, и число, месяц, год обязательно алахьара аша дуй, хӀунда аьлча дукха сингаттамаш дӀасакхуьйсуш бу вай хӀокху чохь, хазне сан хьалха хилларш а. ТӀаккха кхин а цхьацца рассылкаш ю хӀокху чохь лелаш а, цунах лаьцна хӀинца деношкахь юккъе а дуьйцур ду аса. ТӀаккха хӀун сингаттам баьлла бохуш хоьттуш ду, и стаг тӀевеана лаьтташ волу дела, цуьнга вистхилла со, хьастагӀа иштта девешин кӀант дӀаваьлла хьал дара, хӀинца тезет дӀадаьлла, селхана, иштта хӀума ду-кх. ТӀаккха Дала иза декъал войла, массо а дӀаваханиг а, дӀаваьлларг а Дала декъал войла-кх вай. Дала гечдойла царна.